nende vihmpiltidele või siis te peate pakkuma, mis võiks olla siis nende pildi peal. Võid selle pildi eest panna. Aga mis asi selle nimi oli? Maadlobusega. Maadlobus. Ei, see on väljend. See on väljend. Nagu et sa oled avalikus kohas. Tegelikult pidi peabki külalised. See on meie täpselt pakkumine. Ja esimene pikk palju tuba siit. Rohke kus sees, ma viis kus. See on üli kõva. Kompe ilmselt me lükkame seda sinna materi kohale.
emotsioon , see meeldis meile väga . kuule , kirjuta sellest töövõimest ka . jaa . et töö , sa leidsid nüüd sulle . jaa , ma ka ei saanud . ma ka ei saanud , ma läksin siin pidevalt üles . aa , ma ei saanud üldse kõik kallis . see elekter läks ka ära ju . et öösel ei saanud magada ja nii külm oli , mul on nüüd nohu . mulle meeldib hommikul magada , mul on nüüd pea valus , sellepärast et kõik trampis . äkki keegi ei tule . no nii , siis meil oli siuke ööbimine , et mina magada ei saanud , seepärast et kogu aeg , kui keegi läks mööda , pandi jalaga vastu telki . no kõige lähedam nagu koht , kus sööb võib-olla jah , minu minu . elekter läks ära . ah hea , et see ära läks . ilus , vaade oli merele ja hirmutasime ka teisi . inimesed on ka suht lahedad . Taavi , räägi ka midagi . mida ma räägin , ei , kõva kaotas , magada oleks võinud seal , aga muidu sa olid Taavi kodus . ilus lootus jah , väga lahe kool . mulle meeldis selline kogemus siin , me segasime filmi töötlemise professionaalsust , lisasime klippe , muusikat . Nii . nii . tehke ära . lõpetage , kuidas vastus on .
pilku peeretas. Vaikselt. Ei, päris valjust, et kena lärts käis ära. Tere! Tõsem püsti! Istume! Mis puudub? Kuulge, kas võid juhu kõrge? Jaa, siis, kui juhu klassi tuleb ja rohpe sõna ütleb, lähme lihtsalt ära. Jaa, palun vastu pakkuda, lihtsalt lähme ja ma ei viitsi ära. Humoorikas oli näha, et asja tuleks ikka tõsiselt mitte, et teeme lihtsalt ära, vaid...